Mont a ra mat? Ya, matre, ha ganit? Mat ivez. Petra emaout o tibuñ, Mila? Couscous, na c'hwi? Ur banne kafe. Ha me chokolad gant ur banne kafe. Belipous. Allez tudoù, deomp da labourat adarre. D'an deiz. Biskoazh n'oa ket gwir, an dielloù zo aet kuit. Mallozh-to, n'eo ket posubl, sell adarre. Ret eo gervel un FBI. Ya, gwir eo. Alo, amañ Michel Rando deus an NASA, ha ket on bet dit buan. Demat, un Tenerife, FBI, petra zo c'hoarvezet? Deuit da welet ganin. Sellit 'ta, amañ oa tout an dielloù liammet gant ar blanedenn Lilouela. Boudoù estren-douar a zo eno. Emaomp o prientiñ ur veaj du-se. Titouroù kuzhek-mik a oa eno ma vezont diskoachet ar c'hazetennoù e vo spontus. Ya, spontusoc'h memes. Amañ eo c'hoarvezet an afer? Ya, amañ. Ok, trugarez. Ha neuze? Ne welan seurt ebet. Leuskit plas din. Klask a ran geolec'hiañ ar gouennoù. Geolec'hiet 'm eus an anvioù. Amañ emañ bet pellgarget an titouroù. Deomp e-barzh, dic'hrouz. Petra zo amañ? Un urzhiataer war-eeun. Sellit war an daol, roudoù couscous. Perzh eo couscous en NASA. Perzh eo couscous da grese. Perak? Kavet hon eus roudoù couscous war an urzhiataer du-se. Mila a ra ingal. Deuit da'm heul, Mila. Un dielfennadenn ADN a vo graet deoc'h. N'eus ket dimp, me eo. Perak 'teus graet an dra-se? An NASA en deus kaset ma zad er spas da vont da gaout boudoù estren-douar, ma roet eo e-pad ar veaj. Fellout a rae din echuiñ kefridi ma zad. Displeg a rit da istor e-pad ar prosez.